Nimbador syumanen papagayam, itarogun daway kaya tintay mandingged. Tituloy iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Kaya't ko amamuan, noan yan ti resulta ti panagimbestigaryo, iti pan nakasanib ko iti kanlabes. Kastamat ng tinapasamak kinito ng asawa. Ladingitak nga ibaga, Don Leon. Awan pa ilang tinadoktalan mi. Saan mi pa ilang nga amuno asino ti akin aramid iti kasdya na pasamak kada kayo? Kastamat yan kini Mayora. Matmaturog kayon samet iti pansitan, Hepe Salvador. Sayang sa laeng ti kwarta ti umili ang maipaspasweldo kada kayo. Tawan samet ti maararamidan nyo. Pasig kayon samet ako ng Hepe Salvador. Don Leon. Nasakit adenggan. Saan ka di, Hepe? Nasaksakit manen niya aklunan. Ngem, isumat ti agdadata akinapot no. No itilas od ti makalawas tawan pailaeng ti maduktalan nyo. Kasla pinaneknekamon nga agpaiso ti imbagak apasig kayo akunen. Don Leon. Amangan mo't no agpaiso ti atap ko at ilaeng kabailan nyo ket agtiliw iti dupang. Hepe. Paneknekam ko maabidot ti imbaga. Sige, agpakada akon. Agyaman na iti oras mo. Nabagas ti panagsaon ni Don Leon. Kaslam muna nga adda natiliw mi adupang. Ngem kasano ko mga amuna. Ano di ka lang, Hepe? Makapaatap ni Don Leon, kunat. Ano ti kayak mo asawan, Chief? Kaslada mo na may papaniti na kamagtayo adupang. Anya? Imposible, Hepe. Ngem kasta tinadlaw ko itay nagsarita kami. Ket panagkunat. Ti may papan iti dayja abanag ti talaga aginagara na kanyak. Saan katatap no agdamag no kumustan ti imbestigasyon tayo? May papan iti napasama kadakwada nga agasawa. Ngam, kasano ko mga daam mo na maipapan iti day taabana? Daka mo, Mendez. Isungarot nga agat atapan. Anya ti kuna ni Hepe. Nadlaw ko ang naklaat iti imbagat tikas niya eh. Leon, ang mga no dakit di rumusing nga atap na ka. Gapo iti inaramid mo. Uray agata. Adda nga ron ebidensya na. Leon, No awan pa iti in report na ka. Saan mon adak takamaten? talaga kasta ti aramidak. Narigatan. Ang mga no anyakit di mo ti panunutan na may papan kanya. Iso nga ron yan nyawag kon ka. Tapno di ka kat may lawan. Di kagdanag. Siya kun ti maka... Nabayag ka din ahead ng Inspector Salvador dito sa San Bartolome, Monica? Kinapudno na, Padre. Isola ang tinakapagbayag a hepe dito ay. Anya? Day tatag paiso. Kaatuan karagiti imuna kan kuana. Kat kalatlatan ang nagawol. Timat da duma. Kalatlatan ang nagpukaw. Kastagayam. Ado dagiti sayang gosang. Nga adda ka no tidakkel a sindikato dito sa San Bartolome. Nga maging gaita. Katawan pa'y matlaang tinatuktalan dagiti pulis. Napod naman dayta. Posible nga ron at imot lang sindikato ti makagapo. Itinapasama kadagiti imuna apadi ditoy.
Talaga narigat akalabanan dagiti kakasta grupo. Siga, Padre. Saan ka kadi ang mabutang? Amon, Monica. No, da pa nagtalag mo iti Diyos. Awan Apolos ti kabutang mo. Padre, Ti Diyos ti kabilgan nga igam kontra kadagiti managdakdakas. Tati Diyos, amuna nga ikalilis dagiti mamati kakwan. Mayora, agyaman ako saan kayo unay makumikom. Anya ti maipaaykukan ka, hepe. Kaya't ko lang ibaga kada kayo ti may papan iti may sa adupang anak ng magmi. Nasayaat man, no ininot gaya man amatiltiliw yu dagiti dupa. Dakkel ngamin ti posibilidad a dagita ti agar-aramid kadagiti nakaamamas a krimen dito'y San Bartolome. Mayora, Sapay la kuma, ta ininot a matiliw yu amin ida. Mamati a kadakkel ti maksay iti kriminalidad no matiliw amin dagiti dupang. Mayora, saan mi pangimbalod ti dupang anatiliwi? Ha? Anya ti kayat mo asawan, hepe? Ilawlawag mo. Itaypay nga data dito'y palayo. Ngam kasla dapay laang ijay simbaan ti isip mo. Apa yun, balasang ko. Anya ti mapaspasamakan ka. pampanunutat ngamin tinaibaga ni Padre Simon. Nga amangan no adda pa kay naigan ti ibagbaga dagiti pulis a sindikato. Iti napasama ka dagiti imunan apadi ana idistino dito ili tayo. Ha? Posible mat nga paiso. Saan aya, yaya isin? Mabalin mat? Ngam anya ko matipakasak na may papan iti day taabanag. Nadlaw ko lang amin akas laawan apulos ti kabutang ni Padre Simon. Ha? Kasla kanayon ang nakasagana. Iti anyaman ang mapasang. Amom, nadlaw ko matday taken kwa na, Monica. Saan nga iso tay klase ti tao abasta mabutbuteng latan? Pud nga dayta, yaya isin. Maysa ang malalaki ni Padre Simon. Ayan ni Monica. Adda ijay silid na, Ma'am Chona. Kumusta ti panaggapuyo di simbahan? Mayat mat, ma'am. Nakaragragsak dagiti adda ijay nga inikan ni Monica kadagiti masapsapul da. Uray ni Padre Simon, naragsakan iter aramiden ni Monica. Idayaw na unay ti kinamanagtulong ti anak yo. Ne, senyora, apa yun? Pampanunutak lang amin ti kinasingad ni Leon ka ni Monica. Ha? Diyak ko makayat a panunutan. Ngam talaga nga adda sumkan abutang ko. No bilang laan. Ma'am, saan mon a panunutan dayta? Tinapatag ket adda ni Monica a makapalamiis iti ulo ni Sir Leon. No kasjay a makapungpung. Napatagsakit di tigagaram, Hepe. Padre Simon, Una yun dahil pa nagsinnaay mo, Hepe. Naunag launa ya. diyak lang maliklikan ti agpanunot, Padre Simon. Anya ti kayat mo sawan? Pampanunutek ti may papan iti sindikato. Kasta ka di. Madamag ko man lang, Hepe. Adda ka din pamanag na at talagang dati agraraira as sindikato dito San Bartolome. Dahil ti parikot, Padre. Awan pa'y Apolos ti ebidensya. Hepe, Namnamag nga damaduktalan mi. Baban iti nakamag mi adupang. Ngam saan Apolos nga agsaw. kasta ka di. Hepe, palagip lang. Napatag ti biyag ti tao. Kat oray kriminal. Ada karbangan na iti hostesya. Isa pa nga asim. Di mo patpatan tilintag. Bayam at tilintag ti manghusga
kadagiti matiliwyo a kriminal. Kumusta ti paparamid ko kan kabugi? Manggit kita kailangan iti napinta sa kundaway, amo. Ano ti kayat mo asuwan? Naplano kon. Nanya ti kasayatan na maramit ka ni Mr. Carantes. Kaya't masigurado. Awan na polos, timang panunutan ay gagara. Ti panda ka papatay na. Bugi. Kasi di kaya't di ako mapasama. Nadalos ti sayangkat ko. Kundaway langin, ti ororayay. Nasaya at nga rod no kasta. Pacheck nga agulima ka kon iti kanito ama po kawan ni Carantes. Sigun iti mapaliw ko, hepe. Naasidag kayon ka ni Padre Simon, ah. Mendez, iti klase ti trabaho tayo. Kaya rigan nan adda iti tanam ti may sa asaka tayo. Ha? Saan mo't siguro adakas nga adda kasingad mo, anaasidag iti Diyos. Ha? Ne, hepe. Ti amok kat naturad ka. Ngam amumot gayam tagbutang. Mendez, saan narabrabak ti trabaho tayo? Saan mo ta mailimad kan ka tinapasamak iti dua akadwa tayo iti kalabas? Tidaduma, karuruar da lang iti ospital. Ha? Iso ati makunak. Kasapulan tayo matlaang ti kumararag kan kuhana. Tapno saan tayo abasta maisakmak. Sa bagay mo't kit di, hepe. Pagsaganaam na giti kakadwa. Adda operasyon tayo ita. Kasayaatan no kilaaten tayo dagiti armado iti palpaliiwan tayo apasdag. Anya? Alan Mendez, pagsaganaan mo dagiti kakadwa. Kas nga napambanog ka. Gusto ka. Makabanog gayam tiyag panunod. Napagasti imbagam Chona. Tiyak laminan amuno anya tirumbang a panunutan. Anya ka di manen ti tumtumbukem, Chona. Ti may papankan ka, Leon. Kasanun no maamuan ni Monica. Mabalin ka di! Agulimig ka! Adi ka kayat apasakitan, Chona. Ngam si kamad ngamin. Pilitan nak. Ala. Huston, Chona. Ang mga numakadlaw pa'y ni Monica. Diyak kaya't amakadlaw ti anak tao. Anya ti ibagamkin ni mamam. Salud-suda kumakankwana no kumustang ti relocation site? Para kadagiti biktima ti oram? Ha? Adda aya? Adaya ya. Inasikaso ni Mama Dayta. Nagsayaatan no kasta. Talaga? Kat maragsakan na. Ngamin, saan abaybayan ni Mama dagiti akasapulan? Dayta ti pagsayaatan no managtulong ti leader ti ili. Kaskin ni Mayora. Kanaimbag ko na, taawan ti kuman kontra kadagiti konsihalas na. Monica. Iso anala kala ang ipatungpal ni Mama. No anyaman dagiti tulong akayat na ama itad. Kadagiti ang Grabe man ang chief. Anyaman nga tanti mapasama. Apay Mendez, namnamaam ka di nga daman enda kas mapasamak dito San Bartolome? Kas lang amin kanayon nga da mapaspasamak dito, hepe. Mendez, Panagkunagkat saanan ang normal ti amin. Naawan ti dakis ang mapasamak. Sikamat Mendez, saan ka kumangagbalin a negatibo? Ang mga nukunaan pa'y dagiti makangagkan ka, ngawan ti aramidan tayo. Chief. Laglagi pa. Ti imahi tayo akapulisan ti madadael. Gapo iti kasta nga aramidan.
apasakitan ni Jonah. Agsipod ta ay ayate. Ngam no maminsan, isumat nga mintimang provokar kanya. Amo na lang arudan dagiti jak kaya. Ngam isupay laeng dar aramidan na. Kas kumaitay. Imbes kumaasaan ko apasakitan. Jakon nalapdan ti bagi. Takasanomat ngamin. Agsao manen iti jak magustuhan. Ngem saan arumbang agbalinak ana uyong unay kenkwana. Narigatan, amang ano isuntukit diti pamkuatan na amang suker kanya. Ni Bugi. Hello, Bugi. Amo, nanong bangan? Anya? Diretsa man ti kayat mo ngay baga, Bugi. Saan nyo napagparikutan ni Karantes, amo? Apuli maganda jay. Anya? Very good, Bugi. Magustuak day ta damag. Saan at pala niya gawin dito, amo? Agretso ako di safe house. Bye. Bye, Bugi. Talaga mapangnamnamaan ni Bugi. Pakairanudan at talaga dayjay at tao. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mendes, anya ti mapaspasamak? At dadakil nga oram ang mapaspasamak, hepe. Manan? Salino? Sigun iti report, ti maysa ka dagiti kadakkelan a restaurant dito'y sentro ti Maor oram. Anya? Alang Rod, unain tayo ti tumulong. Itantan tayo pa lang ti mapan itayan dagiti armado a lalaki. Ngam hepe, addan dagiti kakadwa na kauna ijay. Awagam ida iti radyo. Pag subliem ida ditoy. Move! Matungpal, hepe. Diyos ko, nagdakkel nga oram. Nalawag ang makita dito'y simbahan ti mapaspasamak nga oram. Oh, anya nga taman ang tinapasamak. Dagiti adda dito'y simbahan ang nauraman iti kalabas. Madanagan damanen. Kakabsat! Kasayaatan o agsubli kayo kadagiti nairanta pagnadan nyo. Saan yun abuyaan ti mapaspasamak nga oram? Ay, malagip iti napasamak kada kami, Father! Isungarod saan yun abuyaan ti oram? Tapno saan kayo ang nakarkaro ang matroma? Hepe, nagdakkel ti apoy. Wala na. Delikado. Dagiti laki ti tangki ti LPG dagi giant. Saan sa akabailan dagiti bumbero asabsaban ti apoy? Chief, iso nga rod anaskan at tumulong tayo. Naskan ang masabsaban ti apoy. Sakbay ang nakarkaro nga gramarak. Monica, kalkalpas la na sabsaban tinakkel nga uram ana pasamak ijay sentro. Anya? Diyos ko, anya tinauran yaya ising. Sigun itinangag ko iti damag. Jay kadakkelan a restaurant ijay sentro. Ti restaurant ni Mr. Carantes. Anya? Dayta tinangag ko iti damag itay laeng. Saan pa'y nga amo dagiti bumbero? No adda na isagmak iti napasamak nga uram. Anya? Ay na, nagsaruno ti uram a napasamak dito'y San Bartolome. Nakaamamah. Hepe, kinumpirma ti maysa kadagiti nakarwar iti pasdag. Asakbay alinamot ti apoy. Saan ang nakarwar iti pasdag ti akin kuka? Karaman ti pamilya na. Anya? Lukas na. Nairaman dan ana uram. Kasta ti patapat ta dagiti bombero, chief. Ngam saan da pa'y ana retrieve dagiti bangkay.
Nukas tangrod, saan pa arong bang apumanaw tayo dito? Kasapulan da pa'y titulong tayo. Matungpal, Chief. Ibagam kadag iti kakadwa. Ang mga nuadakit dimot tan pumanaw kadakwada. Matungpal, Chief. Di kaglibak kanya, Cleo. Ada ka di among itinapasama. Anya ka matensyon na. Apay asak manen ti pagdamdamagam. Amok. Ada pa ka inaigam iti dayjay anapasama. Ay, tsak kayat ti makirikyakan ka. Iso ama ka mo ka itan nyaman na kayat mo panonoten. Leon, At napatay ka papanakcho na tsak kayat ti mataktak. Iso ama ka mo ka itian nyaman na kayat mo panonoten. Bukas na. Nalabsan nyo pailaan dagiti bangkay iti panagturong nyo ditoy. Wan, Padre. Madama pala itay ti panangirwarda iti nauram apasdak. Anya na nakamamas dayjay anapasamak. Padre, Sigun ka ni Hepe. Ti akin kuko kano iti restaurant. Ken ti si bubukil a pamilya na. Tinairaman iti uram. Naira na ngamin nga dadayjay. Taddan sa paskan. Padre, Ididamo. Awan nga agpaiso tinaisagmak iti napasamak nga uram. Agamado mo tinaawanan iti pagtangan. Ita. Addan biag anapukaw. Gapo iti napasamak nga uram. makapaladingit a panunutan, Padre. Talaga, Monica. Makapaladingit at talaga. 8 ka tao tinairaman iti uram, Mayora. Dahil ta tinakalanad iti blatter dagiti bombero. Anya? Karaman ni Mr. Carantes, kan ti si bubukal a pamilyana. Anya tinangrugyan ti uram? Sigon iti blatter. Pimutok at ang kiti LPG. Anya? Dahil ta tinaduktalan dagiti bombero, Mayora. Naglik ka no ti may sa atang kiti LPG. Ket ison tinangrugyan ti uram. Madaman ti pan nakaisayang kat ti dental examination kadagiti na-recover a bangkay. Tapno mabigbig no asino da. Tauray no amamu tayo ti kinasya asino dagiti biktima. Saan tayo basta ma-identify? Gaputa talaga na uram da. Sige, Hepe. Ikanagtulaangan iti kopya ti report. Talaga amat no magnati aksidente, anya, Padre. Naku namon man ang isin. Ay, makapaladingit. Agasa mo nga ita si bubukil a pamilya Carantes tinairaman iti daitjay nga uram. Dahil ta tinasakit. Ngam nasaksakit no adda nakalasat amay sa kadakwada, Padre. Man ang isin? No bilang siyak ti pakapasamakan ti kasyay. Aggigiddan ama isagmak dagiti ipatpatag ko iti biyag. Ay na, sigurado ama pukaw kumat ti limbong ti panunot ko. Napasama kan dayjay man ang isin. Awanan ti maramidan tayo. Iraman ko iti kararag ko iti angayag amisa. Ti ipupusay dagiti biktima. Adoy pugi. Awatan. Ha? Amo, nagadumatun da ito eh. Bonus mo day taga po iti panagbaligim. Amo, Tinungpal mo ti karimbogi. Aksidente ti imbagada agapuanan ti uram. kung nagtumot ngamin kada kayo, amo. Kung daway lang, tinuray ko. Iso day jay. Pulido, di pan nakaisayang kat ko iti amin. Day tangaro ti pangdayawak ken kabugi. Talaga ang mapangnamnamaan kalaunay. Thank you, amo. Katamok, adupay ti maaramid mo amang sulbar kadagiti rumsua apagparikutan. Kapampano launay damo ni kakanman ang isin. Mayora. Mayora. Adda ka di parikot? Ang panunutak laang tinapasamak nga uram, Padre. Amin at taga San Bartolome.
Daytay tati kang rona na pagsasaritaan da. Takasanumot ngamin. Malaksit adakil nga uram tinapasama. Talinamot na tidakil apas da. So magmamanupay abiyag tinairaman. Padre Simon, Makapakapo itirik na no panunutan, Mayora. Nakakaasi dagiti saan anakalasat, anairaman iti uram. nangro na dagiti anak ni Mr. Carantes, Padre. Mayora, Agtawon la iti innam di buridag anairaman iti dayjay nga uram. anya nga ron. Talaga kas tatigasan. Saan tayo mapakadaan? No adda mapasamak nga aksidente. Iso tilangan maramidan tayo. Ket ikararagan tayo ti panagulimot dagiti tinusa. Nagapuan niyo, iha? Ija simbaan, Papa. Kasta gayam. Papa, di mat nasingat kan ni Mr. Carantes? Podno dayta, iha. Iso nga rod anag matitirik na, gapoy tinapasamag kadakwata sang kapamilya. Papa, Kinapudno na, ket kumparik ni Mr. Carantes, iha. Anak ko iti bunyag, di may kadwa nga anak na. innamla ti tawan di inaudi nga anak na, Papa. Uwan nga rod, iha. Minupusal baby ko na day ti dayjay. Ngam, anyan. Sapay la ko, ma. Ta saan ang mapasamak kada tayo ti kasjay? Anya. Neha, Monica. Anya ka tinday tangay bagbagam, iha. Napanunot ko lang amin, Papa. Posible ang mapasamak mat kada tayo ti kasjay. Iha, saan ka kumangag panunot iti kasta? Saan to ang mapasamak kada tayo? Tikas itinapasamak kada Mr. Carantes. Pagnyas da ito, Chief. Anya manin day tamin des. Sigun iti asit tayo. Kaslaawan mo iten iti pasdag apal paliiwan na dagiti armado. Anya? Kasano na pasamak day ta? Jakmat may baga, hepe. Basta kas tatinyawag kanyak ti asit tayo. Anyan. Napaluspusan tayo gayam dagiti nga armado. Gapo iti napasamak nga urang. Hepe, Kapilitan nga ro da back to zero tayo manin. Gapo iti kaawanin dagiti nga armado. talaga kas ta, hepe. Sana bale. Amok nga dapay maduktalan tayo. Bilibak at talaga iti taltal ka matao, Leon. Nalaing ni Bugi. Nasirib. Ammo na ti aramidan na. Anya manenti kayat mo apagparangan? Naglaing ni Bugi, Leon. Nagdalos ti panangisayang kat na iti pamapatay. Agasat. Aksidente ti rumrumwar iti investigasyon iti napasamak nga uram. Anakairamanan ti sibubukal a pamilya ni Mr. Carantes. Kayat mo ka di manen ti madangiran? Jonah? Ha? Panagkunak. Awan serpiti panang pasakit mo kanyak no bilang lang. No ikumpara iti dagansan a marikrik na kita. Gapo ka dagiti napasamak. Anya? Dayta ti agpayso, Leon. Saan nga atiwan ti anyaman a panang pasakit mo kanyak? Ti panakakonsensya, iti dayjay a napasamak. Nasulit na kalugar tinadaanon ko itay malang. Jak mating pagaraw amarabyan akong nagsubli dya simbahan. Gusto gayam ti ko na dyan nagsalud-sudak itinalabsak itay amalay. Narigat ang tilugan dito yung nasumipnan. Tasigon kan ko na. Maamak dagiti driver ama isarong iti daytoy alugar. Kapilitan nga rin na magmagnaak. Sana ba na? Tanay ruamak mat amagmag na.
Mabalin ko apag na aging kay simbahan. Mayat mat kid din ito nga ehersisyo. Ada nagsardang ijalogan. Ang mga lumabalin ko. Kaslada sa bali ang mapaspasamak. Sanak nagpakpakita ka dagiti nakalugan iti nagsardang nga kotse. Ang mga nuanyakit diti ramitin na kanyak. Aglingin akpay lang dito ya. Ada hindi sabda iti lalaki ang nakaabungot. Dajay, pumanong man. Agpaliiw at pahingaw man na. Kalpasan na. Umasidag itinaggapuan da alugan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakasublitan dito presento, Chief. Amok ang maladingitan kayo. Tawan man la tinaganap tayo ang nagronda. Ngaman niya nga ron ngay. Da kayong tikanayon ang mga ibagbaga. At talaga akasta. Saan ka ni? Juan, P1 Mendez. Walang aro din. Tumasagtan. Ne. Mabit lang. Ang mga napatagda ito yung awak. Adalaman ti rabi mama. Ngam apay nga da kayo pailaan dito eh. Sa anak namin na makaturog, iha. Isong agpapaanginak. Kabisado kan mama. No kasta ti jar mo. Adalakit di parikot mo. Diyak namin malipatan dagiti napasamak iti kalabas. Maawatan ka mama. Takinapod no na. Why shock? Talaga ang maladingit anak mo't iti napasamak. Nang rona iti napasamak nga oram iti sentro. Sumagmamanong abiyag tinaybuis. Kapo iti dayjay nga oram. Day tangarod kat, iha. Talaga ang makapaladingit dagiti napasamak iti kalabas. Naplakam ka DJ Kotse, Padre Simon. Saan, Hebe? Gaputadak iti dayjay bantay tayo. Kasta ka di. Gamno jak mariro. Agarop talo wano opat anak kaabungot alalaki dagijay. Ano niya? Wan Hebe. Naimbag ta saan da ka nakita, Padre? Dahil tangarot ka. Nga magandad ka, Padre Simon. Apay, Hebe Salvador. Saan tayo nga mo? No kasano kadelikado dagiti nakita malalaki. Kat iti ka nito abumtak ti damag, asika ti nakakita kadakwada. Amangan no anya ti aramidan da. Hebe. Amangan no subyan da ka, Padre. Di na pagdanagan, Hebe. Kabailat asalak niban, tibati. Kumpirmado. Tibang kay anasarakan tayo nga inyawag ni Padre Simon Iderabi. Ket may sa kadagiti maan anop anapagklan a kriminal dito eh. Ano niya? Dagiti pamanagnan, Chief. Kompleto ti report nga dita, Chief. Karaman ti resulta ti autopsy. Kanda dumapay akasapulan tayo. Tapno maamon ti kinasya sino na. Napintas dito adamag, P1 Mendez. Ngamnas kan lata maamuan tayo, no asino dagiti suspect. Chief. Naskan amakamag tayo no asino man dagijay. Gapo iti inaramid da agreement. Ay nahuli ka, agdinamagan. Adda ka no na ibuling abang kay anakita ni Padre Simon. Madanagan at nga rod yaya ising. Ang mga noan niya ti mapasama ka ni Padre Simon. Monica. Delikado ti kastsay. Ang mga nusublian dagiti man nagdakdakas. Saan mat siguro abay-bay ang dagiti pulis ni Padre Simon? Yaya ising.
Masiguradok a protektaran dagiti pulis ni Padre Simon. Isu asaan ka unay nga agdana. Among Jonah, no talaga di nagkasarita. At akin ka dita. Nyambabalin ka di. Di mo manin ipabasol kanya, ti agdin dinamag itaan na pasamak dito'y San Bartolome. Nakita mo, sa anak apim man panaw diti balay. Isong ipasigurado ken ka nga awan ti amok iti kasjaya na pasamak. No talaga nga awan. Apaya kas talaunay ti panangikaluyam iti bagin. Anya ka matento na. Ibagbagak lang arudan yung di ka pa'y lamamati. Iyon. Kaya't mo ka diti makaraman manen, ha? Saan? Pangasim ko ma. Ornosem nga rod ti kasta adjar mo. Nukunak nga awan ti ammo. Awan. Makapasyal ka mateme. Ada ka di masapol mo kanya? May papan itinapasamak di rabi? Awan, padre. Ngam kayat ko lang masigurado ti kinatalgid mo. Anya? Kas itinakon-akon, Padre Simon. Posible asubyanda ka dagiti kriminal. Numaamuanda anak kitam ti panangibalang da iti bangkay ti biniktimada. Ibagak magtangkan ka, Hepe. Di nakpagdanagan. Kabalak asalak ni ibang tibagay. Nga masigurado asaan nga itulok ti Diyos nga dadakas ang mapasama kanya. Ha? Nalipatam ka din? Ati Diyos, isalaknib ko? Amok na ito, Padre. Ngam awan kastean nadam ti karatkad mo. Ala? Saan ako na makiargumento kan ka, Hepe? Maawatan ka. Araraminim lang ti trabaho. Agyaman no kasta, Padre Simon. Kung naglaki din normal ka manen, iha. Kuma, papa. Ngamjak man amo. Kaslada mang laplapad kanya. Anya? Ne, anya ngay dayta. Jak mat maawatan, papa. Iso nga inkadong ko adituyak latan balay. Kasayaatan dayta. Amang ano niya pa'y timapasamakin ka. Papa. Amumat na napaggag itang taglawlaw. Nagadon, dagiti mapaspasamak dito San Bartolome asaan anasayaat. Makapaladingit nga rod a panunutan, papa. To'y sigod ana ulimak nga ili tayo. Nagbalinmatan nga umok ti kinadakas. Kasano nga ta ang mapagsardeng ti kinadakas ang mapaspasamak ita dito'y. Anya nga tatirumbang nga aramidan tayo. Tapno maisubli ti sigod alinak kan kapya. Dito'y San Bartolome. Lading itak nga ibaga, Mayora. Impormasyon pa lang may papan iti biktima ti gami. Awan pa lang tinakalap ni nga impormasyon, may papan kadag iti suspect. Hepe. Sayang, saan ngamin ang naplakaan ni Padre Simon tinakita na kotse? Di Padre, kumusta mo tan? Ada binilin ko atawak amang bantay kan kuana. Ha? Apay Hepe? Agpagad ka di Padre? Saan tayo may baga, Mayora? Iso akasayaatan ng tikas jay. Nga damang bantay kini Padre Simon. Tapno sigurado tayo. Husto dayta, Hepe. Nabayag nga awan ti na destino apani. Kat itataadan dito'y ni Padre Simon. Sapay la kuma. Tamaan na dan tayo ti karadkan. Amo Monica, mas daawak man. Apay, yaya ising. Idi pa'y na minsan nga awan dito'y ni Bugi. Pinapanaw ka din ni Papam ti driver bodyguard na. Jak patyan day ta, yaya. Imposible apapanawan ni papa ni Mang Bogi. Nakaskas daw ngamin. Jak makit-kita. Di ko na kanyak ni papa. Ada ka no papa asikaso na ka ni Mang Bogi. Kasta ka di. Wanyaya. Day ta ti rason. No apay at yung makit-kita ni Mang Bogi. Agyaman iti panang pampanunot ito iti karadkad ko, Mayor. Dakala tulong ka dagiti agindag dito'y San Bartolome ti kaaddayo, Padre. Iso madanagan ak apaman anaamwak tinapasamak. Awan mo titakas nga naramid ko, Mayor.
Isong awan nga ro ti rumba nga pagbut nga. Ngam makapadanag ti panakasaksim, iti panangibalang dagiti nakaabungot a lalaki, iti day siya abangkay, Padre. Mayora? Kasano nusublian da ka dagiti suspek? Mayora, ada ti Diyos kasalakin ko. Saan nga itulog ti Diyos? Nga da mapasamak ka dagiti pudno amamatikan ko na. Padre. Iso di na pagdanagan, Mayora. Kaya't di kayo mat ko magpanunot nga amangan no pumanawak dito San Bartolome. Gapulang itikas dyan na pasamak. Naidistino ak dito eh. Kaya't sanak a pumanaw. Nga uray pa ingatan ibagbaga ti kaduhan. Anapagganda ito'y alok. Ato ti mangibagpaga nga ang mga no vigilante group tinakita ni Padre Simon, Chief. Saan tayo may ikatantikas nga ang gulo iti panag-imbestigar tayo? P1 Mendez. Ngamkas iti nakunakon kan ka. Saan tayo hagsardeng? Matungpan, Chief. Sana ron ba nga baybayan tayo dagiti nakaamamas ang mapaspasamak dito San Bartolome? Agtigtig na amin dagiti asit tayo, Chief. Kasayatan da ita. Nas ka na maamuan tayo ti kinaasya sino dagiti lalaki ang nakaabungot. Ang nakita ni Padre Simon. Dahil tati kang runaan ang naibilin ka dagiti asit tayo, Chief. Good. Ala, agsubli tayo di simbahan. Kasaritak ti kadwa tayo ang nabilin nga agbantay ijay. Saan pa'y asin mangpot ni Bugi, Ma'am Jonah? Kasta ka di. Un, Ma'am, mas daawak nga rutan. Ngam ko na kanyak ni Monica. Nga adda ka no papaasikaso ni Sir Leon kin ni Bugi. Panagkunak kat napatag-unay ti impaaramid ni Sir Leon kin ni Bugi. Anya, Ma'am. Tapi nga aging gaitakat awan pay laang. Jak mo ising. Nakaskas daaw ngamin at talaga. Ne, ada nagsardeng alugan iti batog, Ma'am. Mabitlaang tayo nakitaan. Imbagakmatan kan ka, Hepe. Saan ko natugnaran ti aramidem apan ang pagpabantay mo kanya? Ngamin, kaya't mula ang masigurado ti talgad ko. Agyaman ak tamawatan nak, Padre. Ket, anya tinadlaw ti tao managbati dito eh. Awan ka nung mati sa bali ang adlaw na. Saan mat siguro asublian lagi dyan ang laki, Hepe. Ngamin, saan ko mat ida na bigbig? Nasayat no kasta, Padre. Ngam awan kas iti agsigurado. Sa bagay. Alang araw din, Padre. Agpakada akon. Ado pa tinaskan nga asikaswan mi. Sige, Hepe. Ket agyaman ang iti panang protektaryo kanya. Papayaban na ka no, kung animanang ising. Kaya't kala makasarita, Bugi. Kat sapay la kuma, tano kasano ti kinapudnom ken milyon. Kasta kamatlaan kanyak. Mayora. Anya timpa asikaso ken kanilyon. May papaniti negosyo na. Iti ka bang ibang nga ili, Mayora? Sigurado ka? Sana ka mabaling niya gulbot ka, Mayora. Apay, agdua-dua ka kadikan niya. Adda may saba nagasalud-sudat kan ka. Katnam na makasaan ka nga gulbod. Takayat ko ang maamuan ti pudno. Anya day ta, Mayora. Sige lang. Agsaludsod kayo, tasong bata. No lakit di, tadati amo. Taimbagak mo din. Sana ka mabalin, agulbot kada kayo. Bugi, ibagam man kanyak. Adda ka di pa kainaigan nyo kanilyon, iti pan nakauram ti restaurant, kan pan nakapapatay ti pamilya Carantes. Mayora Chona, sana maramid ni Sir Leon ti arabyo. Sigurado ka? Masiguradok dayta. Sa bagay, amo ka saan ang maaramid ni Leon dayta? Ngamsi ka, amo akabana. Mayora. Iso nga ibagam kanyak, Bugi. Adda ka di amom, iti dayjay anapasam.
Nagagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agsuplita ka din iti presento, Hepe. Wen, Mendez. Adalabit aramidak. Ngam ituloy tamat lang ti agronda inton madamdama. Areglado, Hepe. Ay, sapay la ko mataddamat maduktalan tayo, Mendez. Iti kasta. Addan ti pamalpalatpatan tayo, no asino ti rumbang agam magandayo. Di ka agdanag, Hepe. Patsik nga adda maramidan tayo. Sapay la ko mga ruta kasta, Mendez. Tapno saan da tayo kit di ahusgaan a kapulisan. Talaga gayam nga awan ti paragtalag mo kanyak, Chona. Leon, Agasem. Imbagak lang aroden ken ka, nga awan ti amo kiti pan nakauram ti restaurant ni Carantes. Ngam di ka pa'y lanapnek. Nagdamag ka pa'y laeng kinipogi. awan mo't siguro ti dakas na iti inaramit ko. Saan ka di? Awan ko ma, no nagdamag ka laeng. Ngam saan? Ta imparupam kinipogi, akabailan ng aramidan ti kasjay. Leon, No saan ko nga ibilin, saan nga agtignay ni Bogi. Isu nga awan mat ti amuna iti napasamak. Tawan mat ti imbilin ko kinkwana. Leon, Katay ta ko matipatyam na. Saan ka nga gat-atap iti kompormilanitan? Ada ka di amo? Saan ko nga amo, yaya isi? Anya ti kayat mo asawan, Monica. Nasiputan ka ngamin. Palpaliiwam da mamakan mang bugi. Ada ka di mapaspasama ka saan ko nga amo? Awan, Monica. Saan ka ko mga agataplatan iti saan nga umno? Naira na laan nakitak ida ngag sarsarita. Saan ko ida apalpaliiwan? Hepe, ada na pinta sa damag. Anya data, Mendez. Awag ti informer tayo. Amunan no sa dino ti makaran dagiti armado alalaki. Anya, Dahil tatagpay sa Hepe. no kasta nga rod. Agtignay tayo ita. Ang mga numakadlaw dan tumanen, kat umakarda iti lugar asaan tayo idan amasurutan pa'y. Areglado, Hepe. Pagsagana akong dagiti kakadwa. Okay, move. Ibagam, tada emergency operation tayo. No saan na kamariro? Pampanunutan ni Padre Simon. Gusto ka di iha? Saan ko nga ilibak, papa? Apay iha, ada ka di parikot kin ni Padre. Pampanunutat laang, papa. Ang mga no pumanaw tumanin ni Padre Simon. Gapo iti napasamak. Ha? Anya ti kayat mo asawen? Ang mga no gapo iti pa nakakita na iti naibal lang abangkay. Katdang ranto dagiti managdakdakas. Anya? Dahil tati pampanunutak, papa. Kat lumaatiw iti butang ni Padre. Ang mga no pumanaw tumatlang. Kat awan tumanan timang misak kadatay. Mendez, nakapwesto ka din dagiti kakadwa. Wan, Hepe. Nasaya, naskan nga agbaligi tayo iti dayto yung operasyon. Sapay lang ko ma, Hepe. Okay. Umunak iti dayja banda. Urayin nyo ti sinyas ko. Is that clear? Matungpan, Hepe. Makapatitilan ti kinaulim ti aglawlaw. Ibagbaga ti daduma. Ate kano nalabas akin na uliman. Numaminsan, kat mangipasimundaag iti pagkan. Andang tapagpagadak ita arabi. Amok, di nakmaybayan ti Diyos iti aring padagdagi jay. Nagtartaras na ngay madayo. Anong tao di talwar.
Kita at nasina. Nasip na taglawlaw. Saan ko ang makita no dangag pa sa tao ditoy? Ngumsanat ang nagbidot itinangin ko. Aring padaglakid di dagijay. Sinyasa kong Mendes. Tapos makapagsaganadan. Aday ta. Naawatan ng Mendes de sinyas ko. Nakadlawan dagiti rin na me. Men! Open fire! Agan magkayo lahin! Diyak kaya't nga damay sagmak! Agan magkayo! Ikagumaak di makastrak iti pasdag. Nalaklaka mapatimak niya iti kabuso. Ni makastrak ako iti pasdag. Kunak to pa ikat asikati adda dito'y Monica. Apay adi ka pa'y lamaturaw. Sana pa'y hagtuglap, Yaya Ising. Ha? Diyak man mo. Talaga adi nagsarungkaran ni tuglap. Ang mga nakumpormila itan ti pampanunutam. Diyak ilibak day ta, Yaya. Isumit la adi ka makaturog Apay ngamin akong formula ti pampanunutam. Diyak namin maliklikan, Yaya. At dadagiti ba nag-akala at latan asumrak iti isip ko. Nga oray saan ko matapang panunutan. Anya? Iso asa anak pailaang ang makaturo. Men! Hold your fire! Hold your fire! Men! Search the area! Men! Aganap kayo laing! Ang mga nuad dapay lakabusor iti aglawlaw! Naulimot dito ay ang dagiti biktima ti Oram. Kaya't asawan day na. Saan amay sa kadakwada tinadlaw ko? Anya nga tati kaya't asawan ti... Adda armado a lalaki ang nakatakdar iti day tabanda. Dak agad yung bindot. Talagang igam-tigam na. Ang mga nugda kaskit di day na. Pumanawan. Surutek. At nagpapatok. Saan kayo pumampanaw ditoy? Agtalinad kayo ditoy. Saan arumbang amay sagmak kayo? Masing nga igam lang lagi tinahala tayo. Hepe, awan tinakamag tayo. Sigurado ka kading awan tinasugatan kada tayo. Awan hepe. Nukas ta nga ron. At dalakit din nasugatan kadagiti rinaot tayo dito. Hepe. At nakita ka dara iti ridaw iti likodan dayto apasdek. Dara lakit di dagiti kabusor ang naglibas dayjay. Sigurado dayta, hepe. Naskan nga gimbestigar tayo. Ngam dagiti igaman na kumpiskar. Masapol ang maipanawan dito. Narigatan. Ang mga nuad dapay dakdakas ang mapasamak. Sana rumbang ang masubot dapay dagiti igam ta ebidensya dagita. Asawan, Padre. Idi Rabi, ada armado ngay may dito'y arubayan ti simbahan. Anya? Nakita ka mismo. Nagpaputok pa'y nga ron. Iso ang napabot nga dagiti adda dito'y abiktima ti Oram. Sino ngay dayjay nga armado, Padre? Diyak mo, Monica. Awan apulos ti pamalpalat patak. Ang mga numay sa dayjay kadagiti nakaabungot alalaki ang nakitang, Padre. Monica. Ang mga kaya't da kamot apagaramidan iti dagas. Di kagdanag, Monica. Kabalak asalak ni ibang tibagik. Tilang pagdandanagak. Kat dagiti adda ita ditoy, ngawan pa'y umakaranda apalay. Anya ti madamag, Mendes. Sinurot mi tinagpatinggan tinagtedted adara, hepe. Iso na lang ta saan min anakita dagiti alalaki. Kasta ka di. Wan hepe. Dagiti lang markati inaramat da aluglugan ang naglipas. Tinaabutan mi itinasaw adiso. Sayang nga rod. Ngam saan na bali hepe. Nabilin ang naimbag dagiti informer tayo. Rumbang laeng. Diyak kayat ngagpatingga tayo latan iti pan nakakumpiskar tayo kadagiti igam. Ti kayat ko.
Matiliw tayo matdagijay alalaki nga akin kukwa kadagiti igam. Itamat laang padre, mabalinan nga umakar dagiti adda dito'y anauraman. Agnaaddan iti nairanta pagakaranda. Nasayat no kasta mayor. Takinapod no na. Madanagan akmatan iti karadkadda. Padre, Adang amin punto ni Monica. Amangan no dakas ti panggap di armado alalaki anakitak idirabi. padre, No siya lang. Mabalin ko ngay kalilis ti bagay. Kabaalak asalak ni Ban. Ngam no dagiti adda dito'y abiktima ti oram. Jak ida kabaalan ngay salakan. No bilang adda daka sa mapasamak. nasgan nga aganad kayo, padre. Saan tayo nga amuno anyakit di ti mabalin ang mapasamak? Kanayon alaglagi pagday ta mayora. Ket agyaman at iti patigmaan niya. Ni, adda mobil ti pulis adimteng. Siguradong adda di ta ni Hepe. Apaman anamuak ti may papan iti napasamak dito'y idrabi. Imaya ko na dagos, padre. Hepe, Sana sinsinan ti kas diyan napasamak. Kat patsak nga amom dayta. wan Hepe. Isodakal ti panagyaman ko kani mayora. Tanay daras ti relokasyon dagiti adda dito'y abiktima ti oram. Padre. Nailasin mo ka diti nakita mga armado. Lading itak Hepe. Ngamsan. Tilang amin silaw ti posting nga day ti gate ti simbaan. Tinagserbi alawag. Iso anaan ninawak day nga armado. Padre. No nasit kak siguro. Nalabit anailasin ko. Gaputasaan mo't anakaabungod day jay. Delikado daytoy, padre. Anyo ti kahit mo sawan, Hepe? Amangan no talaga asi katigagara tinakita mga armado. Sanak amabutan, Hepe. Padre Simon. Kas nakunakon kan ka ididamo pa'y laeng. Kabaalak asalak ni ibang tibagit. Tilang pagdanag. Kat dagiti umiling nga adda dito'y simpaan. Sana bali, padre. Tamayakar dan samatan ita iti relokasyon anayranta para kadakwadan. Dahita ti agpaiso, Hepe. Iso nga awan ton ti pagdanaga. Ngam awan kas iti aganad ka akanayon, padre. Agyaman ang iti patigmaan mo, Hepe. Ikagdanag. Ikagumaak ti kanayon nga ganda. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan na ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nabigtas mo tayo nakayakaran dagiti biktima ti oram, mama? Talaga siniguradong akomportable na dito'y, iha. Agyaman nat, tatalagaan napatigkan ka dagiti umili ti San Bartolome, mama? Siyak ti ina ti ili. Pagramba nga katulungan dagiti agkasapulan. Mama? Iso nga awan ti rumba nga pagyamanam kanya, Monica. Mama? Agsubli kayo kadipay kani isingi di simbahan. Wan, mama? Simurot kami lang dito, eh. Takayat ko ang makita ti pakayakaran dagiti biktima ti oram. Mendez, anya iti panagkunam? Guston sakit di ti atap mo, Hepe. No talaga ati lalaki nga armado, ket may sa kadagiti nakita ni Padre Simon ang nakaabungot. Delikado nga rod ni Padre Simon. Hepe. Ang mga no plano da abalsan ti padi, gapo iti pan nakakita na kadakwada. Ano tirong bang aramidan tayo, Hepe? Agpaggan nga rod ni Padre Simon. Nangro na itataim makaran dagiti na uraman asigot nga da iti arubayan ti simbahan. No kasapulan na mapabantayan ni Padre, aramidan tayo. Chief. Ang mga no anya pa iti makunan ni Padre Simon, no saan tayo kidi nga ikan iti importansya ti may papankan kwa na. Iswarum bang lang nga asikaswan tayo. Nagdaras a pinairing pas ni Jonah. Dagiti balay apag na idan dagiti biktima ti oram.
tirigat na. Amangan no santon akayat dagita amamirmira o tipumanaw iti daga. No saan laga po iti kinamayor ni Chona? Sa anak ko mga umanugot nga iti dagak ti pakayakaran dagiti biktima ti uram. Ngam sa bagay, temporaryo laeng mat ti panagnaed da iti dagak. Tasigun kini Chona, patakdiran damit laeng iti balay dagiti sigod ang nagsaadan ti balay daan na uram. Dumsa agag dito'y lugan. Tamakiplin nastika kadagiti taga San Bartolome nga imakar iti dagag. Nasken niya pakita, akampay idi, maragsakan ang nakatulong kadakwada, nga oray na palalo ti panagtokyad dirignak. Saan ka napudno iti pan nakipagriknam kadagiti adda ita ditoy? Naimpagtamom, Chona. No saan laaga po iti posisyon mo dito San Bartolome? Sa anak nga umanugot ang maaramat ti dagak para kadagiti mamirmiraot. Anya? Titatagpaiso! Ngam si ka nga minti mayuragat. Iso nga'y manugot ha. Oh my God. Pumanawtan ditoy. Ang mga nonya pa'y tinapasamak. Jaklakit di kayat ang makadlaw dagiti imakar ditoy. Sana na rin bang apagdanagan da? Ingka rin ni Hepe asaan da kabaybayan. Padre, Kuna namang bilin iti kanayunan at tao, nga agbantay ditoy no iti rabi. nasaya at no kasta, Padre. Narigatan, ang mga noon niya kit di mapasamakan ka. Monica, Da kami at taga San Bartolome ti madanagan. dahito iti tandaan na, Monica. Uray niya ti mapaspasamak. Sa anak to apo manaw ditoy. Ket jak itulok nga dadakes ang mapasama kanyak. Pagrebengak ti agserbi kada kayo, kas adipan ti Diyos. Iso sa anak apabutbutan kadagiti adipan ti kinadakes. Padre, Iso di ka nagdanag. Takas itinakon-nakon kan ka. Awan ti dakes ang mapasama kanyak. Napananingatan ni Papam. Saan tamutin anadaanon dito'y balayo, Monica? tsaka mo, Yaya. Ang mga no ada na pananda ka ni Mang Bogi. Kanayon ang makumikom ni Papam. Kuna na ngamin nga da ka no dagiti naskan nga si kasuan na. May papaniti negosyo na. Sa bagay mo't kit diya. Narigat no baybayan na dagiti negosyo na. Saan na day Yaya? Kuna na pa'y nga umadado ka nun ti kakompetensya na kadagiti negosyo na. Iso anas kan am asikaso na anaimbag. Ay, agpaiso dayta. Narigatan. Ang mga numalugi dagiti negosyo ni Sir, numabaybayan. Day ti pagdanagan ni Papa. Iso nga araramiden na ti amin. Tapno masalwadan na dagiti negosyo na. May papan ka di manin kini Padre Simon? Iso ngay may kayo, Mayora? Saan natin may papan ka ni Padre Tigagarak? Anya pa'y, Mayora? Kaya't kayo abilinan anaimbag, Hepe. Mayora? Mamatiak anabalkuton iti buteng ti barukong dagiti agindag dito'y San Bartolome. Iso nga ipakita yu kumamot kadakwada, akabailan yu asalwadan ti linak kan kapya. Panagnakan yu kadakwada asaan da kayo nga atiwan dagiti agar-aramid iti kinadakes. Aramiden mi ti amin, Mayora. Agyamanak no may pamuspusan yu ti amin, Hepe. Kat saan ko mangagsakit tinakam mo, no dagdagan ka. Diyak naminan magustuhan ti mapaspasama kita. Agraira una yun ti krimen dito'y San Bartolome. Kat rumbang laa mapasardangan. Bugi, anadam titignay mo nang runanod na ni Chona. Di ka madanagan na mo. Siya kon, di makam mo. Amok nga oray no kasjay kinumprontakon ni Chona. Kat sana basta mamati day jay itimbagak. Amo, Sa bali ni Chona, nalaing day jay agpaliiw. Nalaing amang doktal kadagiti kayat na amamuan. Ang mga numay galis ka,
kat maduktalan na ti amin. Aganada ka mo. Di ka madanagan. Good. Hala, agtalinaid ka pa'y laing ditoy. Saan ka pa'y amapmapan iti ayan dagiti tattao tayo? Iti kasta, mapunas ti anyaman amabukbukel a panaggatap ni Chok. Adda ijay ni Buki. Kasla adda kasarsarita na iti cellphone. Sino nga tati kasarsarita na? Ising! Ay, tukake! Ay, sus, apo. Nakita nagsamot ni Sir Leon. Ising! Saan na ka nakita? Ay, agyaman nak. Ay, ayaban naklaang gayam. Ay, sir! Umayan! Mabit lang! Ay na, kartingak timapan iti ayan na. Taamangan numakaungat kanya. Unayin day ta, hepe. Talagang inawagan nak pa yan. Tapno makumpirmam, no adda dito'y dagiti taom abinilin mo Nasken nga mina makasigurado padre. Adda dito'y, hepe. Iso di ka mandanagan. Nasayaat nga ron nung kasta. Narigatan. Ang mga sa balikid din dar aramidan da. Panagkunak, mabutang dagi jay amang sukir kan ka, hepe. Pagkunaan, padre. Stricto ka ngamin. Ket amok ama suspendida, no didagtong palkan ka. Sika talaga, padre. Saan ba't nga stricto unay kadagiti tao? Dakla kaya't asukirin da. Nang ro natin may papankan ka. Saan kami narabrabak tinapasamakin ka, padre? Agyaman iti panangyali ka kanyak, hepe Salvador. Talaga amariknak anatalgeda. Kapoy ti aramida nila. Asino ka ti orayan ni Papa nga umawag kan ko, anak? Jak mo, balasan ko. Basta ko na ano adda ka no umawag kan ko na. Kat pakaamwak adagos. Saan nga iti cellphone na tiawagan ti asino man a tao? Jak mo. Kasla nga min nakaskas tao. Apay man. No may papa ni ti negosyo. Nalaklaka ang makasarita da ni Papa. No mismo nga iti cellphone na tiawagan da. Saan ka ti? Uwan mat ngagpaiso Gamala? Ang mga no saan mat nga inted ni Papa iti dadya a tao ti cellphone number na. Iso asiguro nga iti landline ti umawagan na. Awan lat ta tinadoktalan dagiti informer tayo, Chief. Anya ti kayat mo asawain? Sinaggaysak idan nga inawagan. Ngam awan pa'y tinaibagada. Maipapan ka dagiti ipapaaramid tayo kadakwada. Anya nga rod nga Talaga kasta. Narigat asapulen dagiti aglamlamang. Narigat akam maganda iti kriminal nga agar aramid iti kinadakas. Chief. Ngam saan tayo nga agsapdeng, kunak manen. No kasapulan nga aramidan tayo nga aldaw ti rabii. Tapno adala ang maduktalan tayo. Aramidan tayo nga rod. Tinapatag, adda maamuan tayo. Nawatam ka din, P.O.1 Mendez. Nawatak, Chief. Saan kayo ang madanagan? Tanakasagaan na kami nga agtungpal, itibilin nyo. Nabambanog ka, Mama? Adong amintiin na si Kaso, iya. Mama? Amo matan, ado ti Rimso aparikot dito San Bartolome iti kalabas. Maawatan kayo, Mama. Gamsa na bale. Mangnamnama ak nga iti kabiitan na panawan. Masulbar matla ang dagiti parikot. Nang runa dagiti mapaspasamak a krimen. Namnamaag matdayta, Mama. Ngamin, magagaran akon ang maisubli ko matisigod alinak, kantal na. Ha? Kailiw ko dagiti gundaway anatal na. Kan naulimag ti lugar tayo, Mama. Di kagdanag, iha. Masiguradok ang mapasamak tumatlaan dayta. Ne, adamat gayam ni Bugi. Wan, Mama. Apay ka di? Awan mat kat di. Kaya't kulaan ang makasarita. Nakalakmatan, Mayora Chona. Awan, tararamidan mi ka ni Sir Leon. Talagaan na pudno ka ni Leon, Bugi. Uray anya ti mapaspasamak. Saan mula ta kabailan at traidoran? Mayora, agsasawak lang iti pudno.
Awan, tilimlimad ko. Narigat mat. Nagsawakit din, hindi saan niya paiso. Patsyan na kumamat. Mayora Chona. Kunada adagiti mata, ti sarming ti kaunggan ti maysa tao. Kat kas makita kadagiti matam. Agul-ulbod ka, bugi. Mayora. Ngam sinilaan. Sapay la kumata saan adumten ti gundaway, adi na kan kasapulan ni Leon. Kat dispatsaran nakalaptan. Kaya't mo asawan, Hepe. Uray si ka? Makipagbantay ka mat dito simbahan? Awan mat siguro ti dakas na. Saan ka di, padre? Apa nga gisam ka? Makaisa maklang. Napatpatagak pa ka di? Ngam ka dagiti opisyal dito San Bartolome? Anya ti kahit mo asawan, padre? Ni Mayor Arrogante. Awan pa apulos ti bodyguard na. Nga uray sa dino ti papapanan na. Idinto ta siya akura parukula ang ditoy. Kaya't mabambantayan iti gusto. Padre Simon, sabali ti sitwasyon mo iti sitwasyon ni Mayor Arrogante. Iswadi mo kumaikumpara ti bagim kankwana. Pepe. Ikagkagumaan mi ama kamagan tinang butbuteng diti simbahan. Isungar aramidan mi ti amin. Tapno saanen ama ulit ti pambutbuteng anapasamak ditoy. Jonah! At ne, apay, Leon? Anya ka di man ang tinaramid mo, ha? Talaga ka di adi mo sardengan ni Bogi? Ha? Apay, Leon? Anya timbagbagakan ka ti driver bodyguard mo? Di mon salod soden pay. Amom no anya dagiti imbagbagam kan kwa na. Talaga ka di adi nakipangag, ha? Kaya't mo ka di talaga ti makabil. Awan mat siguro ti dakas na ti panagsaludsod ko kan kwa na. Saan ka di? Saan a simple a panagsaludsod ti inaramid mo? Ako sa ramjay tao. Pagpapasulam iti may sa abanag at di namat inaramid. Leon, nadnadlaw nga agliblibak ni Bugi. Masigurado nga... Apa yung kabil ka? Gaputan natangkan ti ulong, Jonah. Dahil ti tandaanam. Noan niya timbagak. Isolaeng ti patyam. Di nagsukiran tapno nasaya at kalatakan niya. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kalkalpas kong inawagan iti radyo dagiti kakadwa tayo. Ngadda iti nagduduma a lugar, Chief. Kumusta ka no iti ayanda pwesto? Nauli magkanomat, Chief. Kalkalpas mo't anagronda dagiti kakadwata. Ngadda dito'y aglawlaw ti simbahan. Awan mo't tinadlaw da. Masigurado ka saan parang ita ti armado ang nakita ni Padre Simon. Agpalami islakit di dayjay. Chief. Ngam saan tayo ang maupay? Saan tayo ngagsabdeng? Nasken ang masigurado tayo anatalged ni Father. Adda kapi dito'y Hepe. Mabalin mo nga ayaban dagiti tao. Tapno kapi damat. Saanen, Padre? Sana bale, tayo madamdamalayang. Sumangpeten dagiti mang sukat kada kami agbantay ditoy. Hepe Salvador, agyaman agmanangkan ka. Araramidin mi lang ti pagrabangan mi, Padre. Isu asaan aron bang agyaman kayo? Panagpunang katsahanan nga agpakita pa'y nadyay nga armado ditoy. Kastamat ti atap ko, Padre. Agpalpalami islaki di dayjay. Agur-uray tinapinta sa gundaway. Kat day tati rumbang apadaanan mi. Narigaten. Ang mga iti sumaruno agundaway. Mapagaramidan na kayon itidakas. Ani? Isu asaan kami ngagliway amang salaknib kada kayo. Adala mo tirapiin mo, ha? Yung apay nga da kayo pailang dito. Kwa, saan ka makaturog, iha? Apay namin, mama. Diyak mo't maawatan ti bagig. Basta saan ka makaturog.
mga noan niya ladita nga minon, ti pampanunutan nyo. Jak maliklikan ti ang panunot, iha. Amumot asyak ti ina ti ili. Mama, Amin na parikot ti ili, katrumbang la panunutan. Kat panagkunak, iso da ita ti makagapo, no apay akas tuyak ita. Imawag itay laeng ti kontak ko. Manipod ija syudad. Anya tinyawag na, amo. Binilin lang dagiti tao ang mangitulod kadagiti epektos. Kasta ka di, amo. Wen bogi. Jak kayat ang maulit ti kas iti napasamak iti napalabas. Anatiktikan dagiti pulis ti panagsangpet dagiti epektos. Iso akayat ko asika mismo ti personal amang sabat kadagijay. Awan ti parikot, amo. Siya kung ti makamom. Good. Apaman ang maalam dagiti epektos. Idiretso madagos iti bodega tayo. Iti kasta, mayadayo iti posible apan nakaduktal ni Hepe Salvador. Naulimag ti nagpatnag dito simbahan, Monica. Nagpatnag namin nga dadag iti pulis amang bambantay kanya. kasta ka di, Padre. Wan, Monica. Iso na lang. Tasana ka nakaturog iti husto. Apay, Padre. Pinampanunot ko nga minti ka dadag iti pulis iti aglawlaw ti simbahan. Saan mat akabalan ti konsensya, abay bayaklatan ida. Iso nga wan laket, rumwarak amang tad iti kapi, nga inumanda. Adda imawag itay adda ka iti banyo, Ma'am Chuna. Awag ka di manipod iti munisipyo. Saan, ma'am? Di mo't nagsasao. Ha? Saan ang nagsasao ko na? Saan nga road, ma'am? Iso ang mas daawak. Asino nga taday chay? Makapadalag da ito'y isin. Anya ti kayat mo asawan, ma'am? Basta, jak magustuhan ti kaadda ti umawag dito'y balay asaan nagpabigbig. Amang anoan niya ti ipasimudaag day jay. Kabarbaroan numero dayto. Saan ang nagapon bukit ti cellphone ko? Subatak malaengan. Hello? Hello? Apa yung di kagsao? Sino ka? Hello? Leche! No, sino ka man? Di ka umawawag, leche ka! Kasta tirampay. I-off ko ti cellphone ko. Makaistorbo nga minti ka at dati umawag amang luk-lukulain. Tagayan ti atap ni Mama. Uwan, Monica. Madanagan nga rod ni Ma'am Chona. Saan na maikat kan kuha na dayta? Siyempre, iso ti mayora ti ili. Sa bagay mat Ay, ahon kayam. Among balasang ko. Naglaw ko akas lalim mabaga ti kanigid apingping ni mamam. Anya? Uy, jakla sinaludsudan no naan ano. Nakababain nga main, taamangan nuko na unpay ni mamam aman nakibiyanga. Awan niya man nadakas ang napasamak ijayan ni Padre itinagpatnag, Mayora. Kasta ka di, Hepe. Wan Mayora. Panag ko nakatagpalami ispay, no asino man di armado ang nakita na. Sana basta mangbutbuteng manenday jay. Ngam di kag danag. Nabilin ko ana imbagdag iti tao. Saan da ngagliway ngagbantay jay simbaan. Nasaya at, Hepe. Saan tayo nga itulog nga dadakas ang mapasamak ka ni Padre Simon? Anya ko mati mapaspasamak kada kami kini mamam. Damdamagag lang, Papa. Ang mga noagdakit di diyo nagkinawatan kat nagsubang kayo. Ha? Normal mat iti agasawa ti kasta saan ka di, Papa? At dadagiti saan da apag kinawatan. Pudno day ta iha. Ngem, saan kami ang nagsubang? Kasta ka di?
Wen iya. Ay, huwin kayam. Apagbiit kayo matarimwarkin ni ising itay agsapa. Nagsubli kayo matadagos. Napanak lang amin si Marungkar ija simbaan. Ngam saan kami ang nagbayag? Iso ang nagsubli kami matlang adagos, papa. Anya jay ko nang ising. Nadlaw ko asang kaigam yu day ta cellphone niya, sir. Adda ka di urahin yung awam. Awan? Kinapudno na. In off ko daytoy. Taad da imawag asaan niyag sao. Anya? Ala, sir. Katno adamot imawag iti telepono dito'y balay. Ngam saan mo't ang nagsasao. Anya? Day tati agpayso, sir. Kuna nga rod ni Ma'am Jonah. Adi na kanu magustuhan ti kaadati saan nga agpabigbig akular. Tamangan kanunudakas ti ipasimuda agdayta. Basyat lamay sa mayora. Amangan nun ay sarong lang dito simbaan di armado a lalaki. Anakita kini. Ngam anya ko maaga po ang nagpakita pa'y laang ka, padre. Day tatisan ko ang masumbatan, mayora. Delikado lata, padre. Kasayaatan no agsigurado tayo laangan. Anya ti amu tayo. Amang ano dakes kat di matipanggap no asino man day jay. Kanayon mo't nga anadak, mayora. Ngem saan ko kaya't apanunutan. Adakas ti panggap na no asino man day jay. Ngamin, kadagitikas kanya. Saan ang mabalin nga agpanunutakit din iti dakas kontra iti padak a tao. Chief, dahito ti mapa ang nagsaadam ti lugar asumaruno at target ti operasyon tayo. Anya dagito'y kwadrado a simbolo. Dagiti exit points, Chief. Isu ano matuloy ti operasyon tayo iti dayta a lugar. Nasken nga adda kakadwa tayo nga agposte kadagita a lugar. Isu dati mangsanab kadagiti kabusor ang makalibas manipod iti mismo a balay araoten tayo. Good. Naimbag ta na anticipate yu adagos dagita a lugar. Talaga nga in surveillance mi ti lugar, Chief. Nasayat laon ay Mendez. Ala, adalak dito ang mapa. Katapaman na masigurado ko nakabaalan tayo nga i-secure ti lugar. Ipatungpal tayo na adagos ti operasyon. Naimbag ta nagawid kamatlaing, Jonah. Leon, Amok ang nasakit tinagam mo kanyak. Gapo iti napasamak iti rabi. Ngem imbagak matengkan ka, ajak kayat amakadlaw ni Monica. ha, Nagdamdamag kanyak ni Monica. Ket namnamae, ano pagdamagan na ka? Amo mo no anya ti isumpat mo. Nanawag ka di. Nasayaan. Ita, kaya't ko ngagsarita taan ang bag. May papanday ito'y iti umawawag dito'y balay. Asaan niya agpabigbig. Di magasmut iti simbahan ni Mayor Arrogante, Hepe. Kastagayan, Wen, ket kas iti sigod. Impak pa kasi nangaganada ka na. Asapay la kumakano, tawan ti daka sa mapasama kanya. Tamangan no kailat ka no apumanawak dito San Bartolome. kasta ka di? Wen, Hepe. Ngam impasigurado kan ko na asa anak apumano dito. Dito'y tinakaibaunak. Iso anas kan nga rod nga agtali na enak dito. Ket awan ti asino man amabalin amang butbutan kanyak. Dayawan kay ti kinatured mo, Padre Simon. Kat kasi tingkarikan ka? Arami din mi ti amin. Tapno maprotektaran da ka. Dayta ti pagrebangan mi. Ket rumbeng lang arod nga ipatungpal mi. Nga uray anyapay ti mapaspasama. Pasensya ka no dinak na kontak. At ang amin napasamak dito'y asaan ani namnama. Iso nga in-off ko ti cellphone ko. Anya? Apay asaan mo nga impatulod amin? Itsaske! Apay nga italangin pakamom! Ha?
Sige nga ron. Agya manak. Bye. Diyos ke. Delikado. Nasken ang maawagak adagos ni Pogi. Tapno mapakamak. Buisit tumet niya medyo umawawag asaan met niya agsasao. Iso tayo kimpasol na gitoy. Nakasagan na ka din, Yaya Ising? Un Monica, umaykan. Ay, un gayam. Ada nalipatak ijay silid ko, balasang ko. Mabiit laang tain na kalaang. Umunakan ijay lukan, ha? Sige nga, Rod, Yaya. Anyan ni Yaya Ising? Talaga abo makatan. Adon dagiti maliwayan na. Rumara kung dito balay. Kat urayak laangan iti ayan ti kotse. Sigurado asaan anam na maang dagiti biktima ti oram. Dahito yung aramidag. Kat masigurado ang maragsakan da. Papa! Tulungan na, Papa! Papa! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nalawag ka pa mutbutang dito na pasamak, hepe. Iso nga ramitin nyo ti amin. Tapno matiliw yu ti asino man na nagaramit iti daytoy. Diyak kayat nga agkapoy-kapoy kayo. Mabit lang, Don Leon. Mabit lang. Amok ti marikrik na yun. Gapoy ti dayto na pasamak. Ngam saan dak kumamit abasta mandaran latan. Araramidon mi ti amin nakabalan mi. Ikagumaan mi nga amuan no asino tinangaramid iti kastoy. Ngam saan dak kumamit abasta mandaran latan. Mama, di ka nagbutang iha. Adan dagiti pulis di tarwar ti balay. Agim imbestigardan. Mama, agdandani akon. No nakarwarak adagos dito balay, kat adak iji garahe. Ang mga noan yan tinapasama kanyak. Saan? Saan ang mabalin ang maisagmak ka, iha? Mama, Pangasim, agkalma ka kuman. Ang mga noon niya ti mapasamakan ka. Pangasim. tiyak malapdan ti bakit, Mama. Talaga ang mabutbutang gapo iti napasama. Chief, inala kong tikopya dagiti CCTV, anak kamuntar dito balay da Mayora. Baring no da matuktalan tayo, apaman ang mabuya tayo dagijay. Good. Amin na mabalin tayo ang maaramat. Tapno maamuan tayo noan niya talaga tinapasama. Alain tayo. Dak kaya't ayalang-alang da ito'y. Ta sigurado asabali man ng tidjar ti asawa ni Mayora. Chief, Siga pala ti makamo dito eh. Kasarita ni Mayora. Awan ka di Apolos tinasiputam, ising. Talagang awan, Sir Leon. Patyandak kumamot. Nakabutbutang daytoy anak pasamak, sir. Nakamamak. Ising. Ang mga no saan laangan akas to'y ti mapasamak inton sumarunaw. Ang mga no nakarkaro pa yan. Mabaling ka di, ising! Saan man atila ibagbagam? Ay, Sir Leon. Hala, panawan na gito'y. Ato tinasken a panunutin! Imaya kadagos, apaman anadaman ko tinapasamak, Mayora. Padre, Unay kat gaya man tinapasamak dito'y ayan nyo. Naimbagtawan tinaisagmak. wan na rod, Padre. Ni Monica ti dandani na isagmak. Anya? Naimbag ta saan pa yan nakarwar di ti balay. Iso ko matimapan iji garahe. No naira na nga dan iji garahe ni Monica, na isagmak ko man ti anak ko. Panta dagiti pagtang asumang pa itibiyag tayo. Asaan tayo anam naman, Monica? Padre Simon, Tinapasamak kada kayo dito'y balayo. Ket may sa akita ti pagtang amang subo. No kasano ti kinatibker ti pamatiyo iti Diyos.
Agyaman ang taimay kayo, Padre Simon. Dakal at ulong kanyak dahi ti akaadayo. Saan ka na sa bali kanyak, Monica? Iso ang nagdanagakmat itay na amwak tinapasamak. Ket nalaos ti panagyaman ko. Ta okay kayo gayam asa nga pamilya. Ket amok. Tinarabay na kayo ti Diyos. Sigun iti nabuya tayo di CCTV. Diyay laki di nakaabungot a lalaki akim malay at iti gate. Tinangimuntar iti bomba. Iti may sa kotse iti garahe. Sigurado dayta, Chief. Tirigat na. Nakaabungot met. Sana narupaan. Sakit puro nangisit ti suot na. Naka-sweatshirt met lang iti nangisit. Iso amarigatan tayo lakit di amang doktal iti kinasya asino na. Anyo ti aramidan tayo ita, Chief? Aramidan tayo ti rumbang. P1 Mendez. Naskan nga damit madutukan na tao tayo nga gronda ijay lugar da mayora. Tabarang numaamuan tayo. No asino tinagaramid iti kasya. Sigurado ka kati. Ana ipaknimmat laing tipektos sakpay ang nagsubli ka. Wen, amo. Nasaya. Amo. Anya nga iti resulta ti investigasyon na iti pulis. Awan pa'y bogi. Ngamiti pa ng sukimat ko kadagiti na i-record ti CCTV. At nakitak alalaki akim malay at itikay. Anya, nakaabungot, kan nakasuot itinangisit. Iso na lang, tasaan ang mabigbig, gaputan nakaabungot kat nga ron. Amo, kahit ko makita. Sige, Bogi. Bareng no si kakit diti makaduktal, di kinasya sino tayo chay. Huston samot dyan ako ng kanyak, Ma'am Chona. Ha? Nga niya, ising. Adakas ti ipasimuda ag jay umawawag asaan ang nagpabigbig. Ha? Saan kit din, ma'am? Da kayo pa'y amis mo tinagkuna. Asaan nyo ang magustuhan ti ipasimuda ag dayjay a cooler. Agpay so dayta. Kat husto ka. Panagkunak. Tinapasamak apan nakapabagtak ti may sa alugan ti ipasimuda ag dayjay a cooler. Gayam ko ni Monica. Amog dayta, hepe. Iso kayat ko kumamit ang maamuan no niyang tinapasamak. Padre, ar-aramidan mi ti amin. Ngam blanco kami pailaeng. Hepe. Nasirip ti asino man na nagaramid iti kasjay iti mismo asolar ti pamilya Rogante. Ngamin, talagang awan ti maalami a pagilasinan iti kinasya asino na. Anyan. Amang ano nakarkaron to pa yan ti aramidan dayjay iti sumarno. Aramidan mi ti amin. Tapno maamuan mi ti kinasya asino ti suspect. Papa, adalugan dagiti pulis iti saan unay nga adayo diti balay. Ay, iso siguro nta kita. Ti imbaga ni Hepe ngagbantay ken agronda diti lugar tayo. Papa. Menelkit dia dagiti pulis. No kaano nga altantake sa napasamak sa dalay agtignay. Papa. Agyaman da, tawan tinatangran kada tayo. Tanoan ta, Jack Amon no anya ti maaramig ko. Pag-adda na pampanapagak kita. Apod no amin dagiti nadamag ko maipapan dito sa San Bartolome. Napaggadgaya mo talaga dito ay. Delikado. Ngem saan adagita timang lapad kanyak. Tapno agtali na edak dito ay. Kasapulan da ito nga ili ti mangidaulo kadagiti umili nga agdayaw iti Diyos. Isorong bang lang agtali na edak dito ay. Tasyak ti agbalin agiya dagiti umili. Tapno maamamuda ti Diyos. Anya ngay Bogi. At nakadi pamalpalat patam no asino jay lalaki akim malay at itigay. Narigat nga ibaga no asino, amo. Sana pulo sa nakita ti rupa na.
Gaputa nakabungot. Ay. Ngam kiti. Iti nakita ka pa nagtigtig na ina. Madlawan na sigla. Amo na tararamidan na. Nairuwami ti kasjay nga aramid. Jak magustuhan daytoy, Bogi. Asino kuma timang kontra kanyak? Asino timang butbuteng kanyak? Kat nabayagan anay paknim ni Dalmasyo. Awan di may sumbat ko iti dayta sa ludsud mo. Amo. Ay, talaga adyak makaid na gapo iti kastoya mapaspasamak, Bogi. Asino dayjay ngawanan baing? Agdiretso ta ka di ijay lugar da Mayora, Chief. Saan pa, Mentes? Rikusan ta pa iti ayan dagiti daduma kakatwa tayo. Amuan ta no kumustadan. Amangan kidimat no adda parikot iti ayan da. Okay, Chief. Sabay la kumata damat tan maduktalan tayo ita. Mabayin na kamin kini Mayora. Chief. Amangan no adda kidimat makunana kada tayo. Isuarong bangla nga aging bistigar tayo anay bag. Panagkulakkat sa anan asinsinan laeng apamutbuteng daytoy anapasamak, Leon. Jonah. Tano simple laeng apamutbuteng ti plano ti asino man anang aramid iti kasjay. Di na ko makinabaalan a pinabetak ti may sa alugan tayo. Anya ti kayat mo ngay baga? Diritsay mon! Panagkulakkat partaan dayjay anapasamak. May sa apangta. Anya? Numalagi po ti surat nga intad ko kan ka. Diyay nang balkot iti bato nga imbarsak ti nakamotorsiklo iti lugan ko. Dahito'y Butbut ngam laing ti bagim Chona. Iswa kasayaatan no isarteng monday ta. Awan met laing kwenta na day tangay bagbagam. Yaya Ising, dito kailangan selit ko ang maturog, tap na ada kadwag. Day talagayam. Balasang ko. Mabutbutay nga ngamin yaya. Aging ga ita, kasla marikrik nakpailaang tijak mailawlawag arignak. Gapo iti napasamak diti balay. Maawatan ka, Monica. Ngamkas ko na da hepe. Saan tayo nga agbuteng? Tadadalaang itaglawlaw. Sapay la kumata matiliw da nga agpaiso. No asino man tinagaramid iti kasjay. Patsyak nga aramiden dati amin, Monica. Yaya Ising. Isu asaan tayo nga agdanag. Tamamati ak nga adda maaramidan dagiti pulis. Sigun ka dagiti kakadwa tayo adinanon ta dito'y lugar da Mayora. Awan ka no tinadlaw da, Chief. Saan lagi di agpakita dyan nagaramid iti kasjay. Ngayon posible nga dalang iti aglawlaw nga agpalpaliiw. Chief? Isuarong bang lang agsipot tayo lakta. Saan tayo magsigurado? Narigatan. Amang ano makapuslit manen. Kat makaramid iti nakarkaro apakay sagmakan dagiti punterian at tao. Kasilig ako ni kasimbahan. Diya ko nakaala ti tricycle. Tawan mo't ngaminon ti mauray ko itay. Iso kapilitan na nagnag na akon. Naringat ti raramidak. Gamanusak. Awan ti sabali ang mga ramid itikas iti raramidak. No sana siya. Iso nga ganusak. Amok nga iti kanito nga adda makadoktal itikas dyan nga raramidak. Siyak matyag paggad. Ngamsan ko nga itulok adumtang ti kanito nga agpaggadak. Gapo ka dagiti raramidak. Tamok ang makatulong dito San Bartolome. Ken kang runan kadagiti umili nga lindang dito ay. Ya! Tiri-tiri titapyang. Ito, saan kan ang makakunain? Saan ka ang makalisi? Ito! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga
Ag-subscribe ka ta mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunungan kami patangatang. Siguraduan nyo ko ma, ngawan tid... mabit lang. Sung batak lang tiyawag ko. Ni Padre Simon. Hello, Padre Simon. Hepe, umay kayo kumadagos dito yung sinigtisimbahan. Ada na pasama. Anya? Urayan kayo, Hepe. Umay kayo kumadagos. Kartingan nyo. Bye. Pinutid ng tisaritaan mi. Da kayo, agsipot ka na imbag itikad dayo dito ay Ayanda Mayora. Saan kayo ngagliway? Mendez, Kartingam, sumurot ka kanya. Sa dino, Chief? Di ka nagsaludsod. Umaykan, darasam. Jakla kita bento. Timubil nga ar-aramatin ni Hepe Salvatore J. Pimanawitay. Pinanawan na dagiti tao na nga aday tisan unay nga tayo. Anya nga tati mapaspasamak. Apay nga ta. Amo. Apay pogi. Kawawa kanyak ni Lucio. Delikado da ito eh. Apay. Anya nga minday ta. Ibagam adagos kanyak. Tapno amo. Bogi. No panunutan na imbag. Kasla diversyon tinapasamak ije balay da mayor arrogante. Hepe. Nembaglakit din taddalat tadwa atawak abinilin ko ngagbantay iti simbaan. Tano saan? Ang mga nuan yan tinapasamak, Padre. Huwag nga ron. Imarayat dadagos itay nadlaw da nga da mapaspasamak iti asidag ti simbahan. Naskan tinananaya panagannad, Padre. Panagkunat. Saan asinsinan atao ti agar aramid iti kasjay? Umaykan, Padre. Makilugan kan kada kami. Sarunon tayo ti mobil ang nakailuganan ti lalaki at dandani nagaramid iti dakas kan ka. Adda ka di parigot. Di ka makaidna. Pampanunutom ka di nga mga no adda man ang dakas ang mapasama. Leon, kasarsarita ka. Maturog kalatan, Jonah. Di nagpakasikuran. At dalayan pampanunutan. Padre. Pirmaam ti statement mo. Hepe, sapel ako. Anya ti mapaspasamak. Iti selda nga yan tinakamagalaki ti ayan dagiti agkakaribuso. Kartinga Mendez, nas ka na may panadagos iti ospital day ta lalaki. Barang no may spalpay. Matungpal, Chief. Darasin nyo! Tulungan, Dak! Bagkatan tayo daytoy. Tailogan tayo iti mobile. Darasin nyo! Agtig na kayon! Nas ka na may spalpay day ta lalaki. Naulimag tinapalabas arabi, Yaya. Iso na lang ta para bangunin itay naalak ti turog ko. Kasta aya. Ay na, siyak agad talaga anarna ka, anak. Yaya. Amumutan. Basta no naidagkatan ti bukot ko iti kama, nalaka makaturo ka. Amok day ta, Yaya. Ni mama day jay agdaldaras mat arumuan. Apay nga ta. Anya ti matamag, Bogi. Pawanan di parikot, amo. Naipamuspos ang amatay day jaya tao. Di na ninuray asintensya, amo. Iso na mismo, tinanggibos iti biyag na. Anya? Day talagpaiso, amo. Orayan niya ti damag. Ta sigurado ang may padamag, ti panagpakamatay, day jay a tao. Kinapudno na, Mayora. Diyak pa lang nakasubli dya simbaan. Manipod kimuyog ak kada hepe edi rabi. Padre. Anyan, nagturedin na dya lalaki. Takinetel na mismo ti bukod na abiyang. Anyan. Siguro nga rod ka ni hepe. Sigurado nga ado ti amo day jay. Kat kinaykayat nan tinatay. Ngam ti mangted iti impormasyon, Mayora. Anyamatan. Apay akas ti itan ti mapaspasamak dito.
makapadanagan at talaga. Anya di ko nang yaya isi? Ay na, dandani gayam na isagmak ni Padre Simon idirabi eh. Anya? Kasta tinaipatangatang adamag itay Monica. Adda ka no ti lalaki adandani ng dangran kenkwa na idirabi eh. Naimbang tanatilew. Asino ka no day chay, yaya? Agim imbestigar pa'y laeng dagiti pulis. Tajay lalaki anatiliw da. Nagpakamatay ka no ijay pagbaludan idirabi imot laeng. Nagbuting laki di Dayjay Bugi. Sana kasta ti atap ko, amo. Anya nga ron? Panag ko na. Talaga napudno ka da tayo, Dayjay. Ngamin, kinaykayat na nakatilan ti bukod na biyag. Ngam ti makaalay ti impormasyon dagiti maag a pulis. Bugi. Kasta ti pamatik, amo. Kat dagiti kakas di a tao, ti kasapulan tayo. Aging gaita, awan pa lang tinaalam nga impormasyon. May papanitiday di alalaki, Mayora. Hepe. Ngam di kagdanag, saan kami nga agsardeng? Uray ti sospek iti napasamak iti balayo. Madama nga imiimbestigaran mi. Agigidanan ti kaso anasken asulbaran nyo. Pudno day ta, Mayora. Ngam saan arumbang agliway kami? Hepe. Taki na pudno na. Makarit kami apan nakabagi tilinteg. Gapoy ti kastoy ang mapaspasamak ita dito'y San Bartolome. Nakaamamak, saan ka di, Papa? Ay, pudno tayo ta iha. Nga mamati ak asaan tayo amay sagma. Takanayon mat amakimisa tayo tunggal Domingo. Ha? Kan maysa, nasidig kay ti Diyos iha. Takanayon kay di simbaan. Panagkunam ka di kat baybayan na tayo ti Diyos. Mamati ak saan, Papa? Matlagayam. Iso adakkel ti pamatik anatalgad tayo. Ngam asino nga tatilimad amang gurgura kada tayo? Dayjay ko matirumbeng ang makamag. Tapno agulimak tayo. Kulaklakit din no anya ti makuna ni Papam. Itay imbagam nga adda nalimod amang busbusor kada tayaw. Yaya ising. Kunak no agpunto. Naimbaglakit din ta saan. Awan matidakas nga imbagak, saan ka di? Sa bagay matkit di ah. Yaya, kuyugan nak. Kayat ko timapan iya simbahan. Kayat ko ang makasarita ni Padre Simon. Nalaing nga talaga dagiti kabusor tilintag dito San Bartolome, Chief? Manyarod Mendez. Uray basit la ko mga impormasyon. Di tayo pa'y makakalam. Marigligatan tayo. Talaga kasta, Mendez. Anos ti kasapulan. Chief? Sikan tinagkuna na sirib dagiti kabusor. Agkakanat ti isaysayang kat daapang tikaw kada tayo. Iti kasta, mariribok ti maisaysayang kat ng imbestigasyon. Kasta nga ta, Chief? Kasta ti masiro ko kadagiti mapaspasamak, Mendez. Iso anaskin ngagbalin tayo ananad kadagiti aramidan tayo. Narigatan. Amangan lumakla tayo latan. Kat addagaya man nakarkaro pa'y ama aramid dagiti kabusor kontra kada tayo. Sayang talaga Dayjay, Monica. Padre. Hanggang saan na balay? Sigun ka ni Hepe. Ado pa'y ti mabalinda ang maramidan. Tapno agbalig iti investigasyon da. Sapay la ko mga ruta kasta, Padre. Agkakanatan dagiti mapaspasamak dito San Bartolome, Monica. Munyarod, Padre. Nakabutbutangan. Iso arumbang lang aramid ti pagrabangan. Nasken amaya sideg ko dagiti umili iti Diyos. Tapno mapunas ti anyaman abuteng amang rugi nga umukuok iti barukong da. Naimbang nga ruta simbang baykan dito, Padre. Tano saan? Sigurado. Makapanunutan at tumalikod iti Diyos dagiti umili. Day tati sana arumbang nga mapasamak, Monica. Ket, agyaman akman. Tada ka akanayon at tumultulong dito simbaan. Dakkel ti may tultulong mo kanya, ken iti simbaan. Makumikom unay dagiti pulis iti panagimbestigar da. Yun. Ang mga no agin iimbestigar damat laeng. Yun. Awan mat nga minti maararamidan ta. Makapasuron pa'y kidinda dya a Hepe Salvador.
Kanayon niya ibagana nga adda maararamidan ta. Ngem aging kaita. Saan da pa yan amuan no asino dyan ang sanab kada kami kinibugi. Ken oray dyan ang butbuteng ken kaidi. No siyak ti masuron. Amangan no siyak latan ti agtignay. Pangaasim yon. Saan ko man? Laglagi pa mga adda dagiti pulis nga akin trabaho iti dayta. Pasig amenel dagiti pulis ditoy. Iso... Mabit man lang. Oh, apa yun? Anya tina-i-textkan ka? Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.